Cumzi jealous endlini kaThixo. Andazi noba nindivile xa ndifika kuzo. Ndithe kuza intombazana ephethe ilitye. Njalo nje kukhona uAbimeleki oguqe apha. Obasa umlilo. Ongazufudumeza amabhishophu kusini nomlilo, kodwa oza kwenzakalisa abantwana bakaThixo. Therefore sifuna intombazana. I so wish nindibambe, family yakwethu, xa ndithetha. Andisuke ndithethe nje. Malibonge igama lenkosi. Mambusane, le ntombazana izocumza ukuzithanda endlini kaThixo. Njalo nje le ntombazana ithi xa igqibocumza ayabi napride, yathi ndinigqibile bazalwane. Enye into benzoyenza benzokwenza loo nto, kodwa isuke yathi ndicela uThixo andincede andikhulise ngakumbi, yabuyela endaweni yayo. Le ntombazana yaxa igqibothatha ubulala Abimeleki ayafuna iwonga bomongameli, yazifihla. Kwathiwa kubuzwa kokuba ngubani osenzele le nceba ingaka obulela uAbimeleki ebengumtshutshisi phezu kweentloko zethu, ayavela laa ntombazana izigqatsi ithi ndim. Sanentombi ephethe ilitye nomsiye, phethe ilitye le ntombi. I believe okokuba akukho mntu uzawuthi unegraji lokuthembelisha. But xa lithe ilizwi likaThixo labetha, guquka. Guquka bawo. Hey, ungafi kodwa guquka. Uma umile. Uthi lo mntana okokugqibela sizotyala ooYosefu. Baphuphi mre. Sidiniwe ngooDelila, sizotyala ooYosefu. Sidiniwe ngooSawule abafuna okokuba kuduma amawamagama, sizotyala ooYosefu. Phethe ilitye le ntombazana. Eyi, Nkosi yam, Thembelihle, uThixo akusikelele mntana. Ndikhokhelwe, family yakowethu. Into engamandla yileyo. Ndikhokhelwe. Wayeke wathi kuSindi kwakule vangeli yabuya lapha eBhekestan. Umfundisi ongenamfundisi. Uyakrokreleka. Mfundisi. Alibonge igama lenkosi. I wonder owakho umfundisi Sindi ngubani? Because mna owam umfundisi ukhona. Nalo nje owam umfundisi uyambona unjengam nje. Namfundisi onguthikoloshe mna. Xolo xolo khwetsho. Hallelujah. Balibonke igama lenkosi. Ya. Owam umfundisi akathubelezi mani athi ndavela ndavela ndavela. Ah, xa evelile uvelile ke. Yabona ke ndifuna funa Thembelihle. Thatha laa ngoma mntanam. Sizawuphakamisa uba umongameli. Antsi inkokheli endikhokhele efemeli yakowethu. Ingaba lihlazo kokuba ndingatshotsha ndimentla ikhona imongameli. Sizayifumana apha le nto ndiyenzayo. Bazalwane, uthe uThembelihle sizotyala uYosefu. Ndipractice ubuYosefu, ndizibonile nam uba endingandikuphakamanga nje. Ngoku hayi, yathoba ba umongameli, thatha indawo mphathi wam. Ubulise. Iza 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 iza. Utheni ngosonka kule Yosefu?